Onde bwensi otari gochia gotenena Fred Okengo Matiang'i, ogateba one term, Harambee! Togere abasigari mbanye goaka abana baito amasasi ovio ovio ekero batore amaandamano, iga akorokwa omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Bosire mbarabio aba, bosire mokome mosike omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i, onye moroche erieta erio omwesimigwa Fred Matiang'i nerigiya mogochiera emesa. Mbuya ntorakana Ruto otoibere chibesa chinyinge sana. Genda emesa oyi chibesa lakini sika omogusii. Inche nkorokwa Omweshimiwa Honourable Elijah Bogita aspiring Member of Parliament Nyaribari Church. Rero totete gokwanera amang'ana akorekanete igoro Kericho. Omosike tosigete Honourable Timothy Bosire akorerete abagusii baminto egento ekebe. Bakarangeria abanto bakabatebia ng'a nomosike Matiang'i obarangeiri abakwanere. Ekero abarangeri abasike bagaikaransa, bakamanya konyora ng'a nabanto ba Kasongo William Ruto bakobaa chibesa erinde bache gosaria omoganda bw'abagusii. Abanto baminto esabari twachakire ya Fred Okeng'u Matiang'i ntokonyetigera nchera. Abarai aba basoete broad based baamuire ng'a barabwo ebagotumeka erinde basebererekani abanto baito. Korende abanto baminto, asande onsi ensarimache teri komisi buna ensarimache omweshimiwa batete gosaria esabari ya Fred Okengo Matiang'i. Ntagete mbabori iga, mwanya korora omogere kagochecheria Raila Odinga, mwanya korora omokamba gose omonyangori kagochecheria Kalonzo Musyoka, mwanya korora omonto okorokwa ng'a Rigathi Gachagua buna asoete igoro kagochecherigwa n'Abaikoyo bamwabo, mwanya korora omosigisi gose omonyamate okorokwa William Ruto kagochecherigwa n'abanto bamwabo. Lakini abanto aba ebatete gochecheria omwana ominto okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Lakini ntete kobatebia iga, esabari yabo goika ebe enyeng'e. Abanto baito bakababogoria bakabaira aria Kericho kobatebia na Matiang'i nabwate emiting nabarabwo. Kumbe abanto baito bakaimoka korwa kibagoika ororo bakonyora nabanto ba Ruto bagocha koba address. Igo totagete gotebia Timothy Bosire kere Raila airire chichiiro chinene bogere maate, chipara chia highway, para ya Moro Mtei ontwe buna ebibusa tobwate buna abagusii. Timothy Bosire aye na ODM ogotwoneria ne chikobi ne chisati ogotoretera. Intwe buna omogusii, Kisii na Nyamira, igo tweongori korwa bogere maate tokarokwa Kisii region ase tobwate ecandidate obo buna omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Tobwate ecandidate ya obopresident okobaruga ekorokwa ng'aki? Fred Okengo Matiang'i. Ne ecandidate etari eya omogusii, ne ecandidate ya omoke Omokenya. Omokenya nere orangire Fred Matiang'i tari omogusii osoki Fred Matiang'i na inche oboria obopresident. Intwe abagusii igo twagete koigwa na yaya bono omwana oino tokorete ki? Totagete. Bono abanto aba omonkwana oyo okorokwa Timothy Bosire, obete omochumba etamu eyemo, iga atagete gosiria Ruto amotebi na gusii chikura nchire ororo, kura chia chikura chia Ruto nchire gusii? Chikura tobwate gusii ne echiang'o? Fred Okengo Matiang'i. Igo totagete Timothy Bosire, igo ntagete osike abagusii buna gwasigete orobere rwa mama omino ekero gwatigete konyonya. Ekiagera mama omino tari kobwati gesindebeo, mama omino agokora ki? Agosikwa. Intwe buna abagusii ase yabeta korwa Kisii mpaka Nyamira rogoro, etaa yaito yaramokiri egochi kogenda emesa etoretere chipara, epara ya Taraja Moja yaitire abanto goturumboka iga. Abanto bande ekero bagwete chiaigwe, intwe nagapara tokorwanera goeta gochia rogoro na gochia maate, epara egere iga akorokwa omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Omonto ogochia kogera etaoni yaito ebe nonye ne nemi enesiti iga akorokwa omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Omonto okogera abana baito bagende chisukuru basome, Chinsa ekore iga akorokwa omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Omonto ogochia kogera abasigari mbanye goaka abana baito amasasi ovio ovio ekero batore amaandamano iga akorokwa omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Bosire mbarabio aba. Bosire mokome mosike omwesimigwa Fred Okengo Matiang'i. Onye moroche erieta erio omwesimigwa Fred Matiang'i nerigiya mogochiera emesa. Mbuya ntorakana Ruto otoibere chibesa chinyinge sana. Genda emesa oyi chibesa lakini sika omogusii. Gwancha more omogusii asikwe? Buna inche omorwanereri bw'abasae korwa eche korwa Nyaribari Chache, oyogotebia abanyaribari ntwagosete gochora omoindi. Inki ngasende gotebia omoindi asike omonyari omogusii, ekiagera ere tari mogusii? Timothy Bosire igo nagwaddress buna omogusii naende buna omwana ominto. Sika omogusii, onye mokoge Timothy Bosire ekero mokagasira, nintwe abagusii twachanga, togachanga epiri ya mochari yonsi pi, togaacha aria, Ruto tarenge ororo. Ruto narenge ororo? Igo bono togotebia Timothy Bosire asike omogusii. One term. Ng'ire ribaga rinde nkwanere abanyaribari. Abanyaribari inche nomoigweno. Intwe buna abaigwa nkweboria tore ng'a nki kiabeire bomame, na ogoteba ng'a intwe twaiboretwe tokaenda tokaiborwa chinyomba chinde ekero abamama basogete, nyaribari egatiga etabwati baraima okogamberwa na omoindi. Obo nobosooku obonene, ensari mache noyo aranaisaine. Bwata omwana oino, sema one term. Ruto! Kasongo! Mwachi! Asante. Erieta na Alfred Otuke Machuka korwa Kerera. Inche na omo MCA mtarajiwa kere Ibeno ward. Bono tiga mbatebie egento ekemo. In fact ase abagusii let us not use chibesa chikorwa state house gocha gosaria chikore chia omweshimiwa Fred Okeng'o Matiang'i. Iga iga ngusii abanto baminto buna Timothy Bosire, omonto buna Sail Chanda, omonto buna Alpha Miruka, omonto buna Javet Javet korwa Kitutu Church North. Ntobwenerete koba amo buna abasani bwa Fred Okengo Matiang'i tomoerekesa buna abwenerete koenda State House, tari intwe tobwenerete gosaria chikura chiaye. Egento egetang'ani, inwe ninwe abanto abatang'ani mobwenerete gototebia ng'a enchera tobwenerete kobwata chikura gusii chitoisane, tari ogochaka gotosomera ng'a ntobwati kura gusii. Egento gia kabere, abana baminto abagusii mwensi ase mwabeta, bwata chikura ase obonge, erinde nari totanye koramwa. Buna egesaku ki'abagusii, ekero twabwatire chikura ase obonge igo togoetenenera, ekero twabwatire chikura ase obonge ntori koramwa, ekero twabwatire chikura ase obonge igo tokorangerigwa ase emesa y'okobaga ekeki ya Kenya. Egento tobwate buna abagusii gioka, Fred Matiang'i, Timothy Bosire is a political conman, intwe taiti komorora gusii gose unless ochenchiri.